أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. Ibá óilde Suratul Fil, zibáre añára Alam Tara hoói. Allah subhanahu wa taalaye Suratul Filor mazé ki hoiyé dé, aziya Sura Filor Alam Tarar maana añára aziya cíkiyum. Allah subhanahu wa taala formadde, "ألم تر كيف", tuñí no dekó né? Rosul sallallahu alaihi wasallamore Allaye hoóide hádde, "ألم تر كيف", ya Rosulullah, tuñí no dekó né? Kaifa mani keén goijjé? فعل ربك, tor Allaye, tor Porwardigare, ya Rosulullah, tuáñr Húdaye, tuáñr Allaye, hóde hítarallói ki mamala goijjé tuñí no dekó né? ألم تر كيف فعل ربك. Hálloiyóre ki mamala goijjé dé? بأصحاب الفيل. Hóde ashabe filor sáñte. Yáni háñtiwala ókkolloiyóre tuáñr Húdaye ki mamala goijjé tuñí no dekó né? Cót maana óiye dé yián. Tóile ki goijjé? Allah nize fusár gorí, Allaye dé asé nize hoóide hár. Ibáre istifhame inkari buli hoó. Ki hoiyé? Hóde, ألم يجعل كيدهم في تضليل. Hóde hítara ze plan ókkol gorí ainné, ze hóde héyal ókkol gorí aiccé, zindilla zindilla tará hóde báfiyóre aiccé, iínore Allah taalaye bekkúnore bekar gorí diyé. Yiánor cáne nozul bicí dhoóñr lamba asé. Rosul sallallahu alaihi wasallam duniyat nuaibór 40 din yáto 40 bosór age Baitullare báñgibolla buliyóre uggúa Abraha badicá, nam loiyóre Abraha buli hoói, badcá híte hodún tar lockor loiyóre háñtir uore suwar ói Baitullare báñgi dói gil. Ei mamala yiánor mazé Allah taalaye Alam Tara sura ibáre Rosul duniyat aiyónor baade nazel gorí fúnai diyé dé Rosul sallallahu alaihi wasallamore. Hóde, ألم يجعل كيدهم في تضليل. Ítara ze mamala ókkol, ze héyalat ókkol, zindilla zindilla Baitullare goríbo buli hoiyóre ze, mani tará ei báfiyóre aiccé, iínore Allah taalaye dé asé bekkúnore ki gorí diyé, borbad gorí diyé, bóle bekar banai diyé. وأرسل عليهم طيرا أبابيل. Tarár uore Allah taalaye dé asé zak zak faik ókkol dé asé foóñsai diyé. طيرا أبابيل, toir hóde faik ókkolore, ababil hóde zak zak. Zak zak faik ókkol tarár uore Allah taalaye foóñsai diyé, nazel goijjé. Faik iíne ki goijjé dé? ترميهم بحجارة من سجيل. Hóde faik iíne zai zaiyóre tarár uottí dé asé fattór dhaillé. Tofsiror mazé kitabot lekédde faik iínor uñçor mazé, thúñtor mazé uggúa fattór, dui théngot duwá fattór. Uggúa faike tinnúa tinnúa fattór, endilla zak zak ogona faik ókkol tarár matár uottí zaiyóre fattór iín bóle dhaillé ze. Zitará Baitullah báñgibolla gil Abraha badicá ar tar lockor ókkol. ترميهم mani dhalon. بحجارة, fattór ókkol. من سجيل, من سجيل. Hóde tarár ki? Fattór ókkol tarár uottí gaa mazé dhaillé. Te dháli baade, فجعلهم كعصف مأكول. Fattór iín tarár gaat foriyóre hon hálot óiye ehón? Faike, uggúa faike tinnúa tinnúa fattór loi giyé, thúñtor uggúa théngot, dui théngot duwá. Uggúa faike tinnúa fattór, héndilla faik zak zak giyé. Zai baade tarár uottí, gaar uottí fattór iín dhaillé zettót, Allaye hoóide hádde, فجعلهم كعصف مأكول. Guru sóle hóde kerkuñça háiyoré dé asé, íba keén ói zagói? Adá sabaiya óile íba hondilla ói zagói? Onorá deikkó beci sá adá sabaiya binná fozorot guru uggúa ker háiye, adár háiye. Tóile íbaré kurbanor din dorái dile íbar feçottí adá keñsa ker ókkol hondilla gorí neele. Onorá bekkúne dekó, deikkó de hotá. E híbaré كعصف مأكول buli hoó. Kaya howa busa. Hái felaiyé dé asé mani oi thuñc ókkol endilla maana. Hotá no buzó? Te Allah taalaye hítarar uore faik ókkol fattór diyóre faik ókkol foóñsai, faikor zoriya fattór iín marai, ítarar gaar gusto ókkol háñddittí zori zori reza reza ói giyói de, endilla ói giyói de hálot, hóde sabaiya, mani sabaiya dé asé hána dilla ói giyói. Allahu Akbar. Buzón né ze? Allah Robbul Alamine zibá Suratul Fil añára Alom Tara hoi, íbar maana hoi dahái de. Allah pak subhanahu wa taalaye Ashabe Fil hoiyóre Rosul sallallahu alaihi wasallam duniyat nuaibor 40 din yátoba 40 bosór age wakiya yián de asé duniyar mazé waki óiye. Ítarar erada ki accíl de? Baitulláre báñgi felon. Te ekká de asé Baitullar nam loiyóre dui lombor Baitullah banail. Yiánor mazé haji ókkole hoj goittó zaibó, tuwaf goittó zaibó, endilla de asé golot erada loiyóre híte ekká de asé Baitullah banail. Yiánor mazé manúic nuwas foitto zafan, yiánot hoj goittó zafan, Baitullat no zafan, héndilla planning ókkol, program ókkol te goijjíl duwa. Allah taalaye hítar planore, hítar programore, tar kiyólla tar niyot sóhi nái de tolla, Allah taalaye tar gánore hótom gorí diyé, tareyó, tar bongcóre yó, tar de asé lockorore yó hótom gorí diyé. Yahá tok ke tar suwar gorí aiccé de háti, híinoré Allah taalaye hótom gorí diyé. Ei hotá yiánor, wakiya yiánor cánor mazé Allah taalaye Rosul duniyat aiyónor baade ei Suratul Fil, Alom Tara ibá loiyóre de asé Rosulore hoi deháiye de. Ítarar hon hálot goijjé de yián. Tóile onora buzít faijjó buli acá gorír. Beci cúndor hotá, beci cúndoijja wakiya. Añára Kuran Córifor hámica cúñço cúñço sura 10wá Kuranor ebbere cécottí fori de héçe bútore Alom Tara ibá de asé hámica nomazi ókkole telawot gorí buli acá gorír. Te etolla bekkúne de asé sura to mukhosto asé bekkúnottí. Te maanagan añí kéyal goijjí de aziya, maanagan de asé añár báiyaindóre, bóinaindóre cíkai dim buliyóre. Te Allah taalaye de asé bekkúnore Allar Kuranor maanare buzíyore amol goríbar toufik douk. Gom laile uggúa like diba, share diba, táke añáttu aró mozid de asé báiyaindór, bóinaindór hédmot goríbolla buliyóre dil towajju fan, añár himmot bare fan. Onora hámica añár sáñte juri táiba. Allah taalaye onorar tamam de asé duniyar afot bala musibottú hefazot gorí, Allare razi goré de héndilla torika ektiyar goríyore, iman edde amolor uore mehénnot gorí, Allah bekkúnore duniyat loi zaibolla toufik douk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.